85 сыл тохтообокко истээччи туһугар күн харсын Саха радиота тэриллибитэ лоп курдук 85 сыла туолар. Бу кэм устата радио биир тутаах салаатынан сонуннар редакциялара буолар. Сойбот сонуну истээччигэ тиэрдэ охсор айымньылаах үлэһиттэр тустарынан Екатерина Аммосова. 12-лээхпин билигин бу быһа оҕолоон оҥордум диye бу. Генеральный ассамблея туһунан кэпсээтим, тылбаастаатым, онтон улуус сонуна барар. Икки улууһу ыллым, уонна өссө билин өссө биир информация биэрэр корреспонденттар. Бу курдук корреспонденнар аҕалбыт материалларын сыа-сым курдук тутан, редактордар чааһы кыайбат кэмиһигэр таҥан, сааһылаан эфири бэлэмнии охсоллор. Билигин Саха радиотын сонуннара сахалыы, нууччалыы тылынан чаас аайы тахсаллар. Ол ахсын саҥаттан саҥа иһитиннэриилэр, интэриэһинэй матырыйааллар бу барыта истээччигэ ананар. Үтүө күнүнэн сонун истээн бүгүҥҥү биэригэ. Үһүс научно-практическай конференцияҕа антибиотик туттуллуутун дьүүллэһэллэр. Кэккэ хотугу улууска оту тиэйиигэ көмөнү оҥорорго быһаардылар. Олоххо-дьаһахха буолар түгэни, үлэни-хамнаһы сойуппакка сэһэргиир айымньылаах редакцияҕа 11 киһи үлэлиир. Кинилэр хас биирдиилэрэ суруналыыс быһыытынан майгыннаспат буочардаахтар. Сонун истээччигэ тиийимтиэ буолуохтаах. Судургу тылларынан этиллиэхтээх уонна наһаа оннук элбэх сыыппара игин истээччи өйүгэр киирбэт, ол иһин былаана үксүн судургутук тиэртэххэ истээччи ордук тиийэр. Сонуннар редакциялара сылтан сыл үлэтин ис хоһоонун кэҥэтэр. Чаас аайы тахсар таһаарыылары сэргэ киэһэтин Күн бэлиэ сонуна диэн анал рубрикалаахтар. Манна биир күн суолталаах түгэнин чопчу ойуччу тутан, ырытан кэпсииллэр. Подробности. Основные события недели. Сүрүн сонуну ырытыы. Ааттыын да сиһилии биэрии нэдиэлэтээҕи сонуну түмэ тутан анаарар ис хоһоонноох. 25 мүнүүтэлээх биэрии субуотаҕа сахалыы, өрөбүлгэ нууччалыы тылынан тахсар. Хас биирдии таһаарыы быһа барыллаан араас теманы таарыйар 5-6 материалтан таҥыллар. Бастаан оттон биллэн турар нэдиэлэ сонунуттан кылгастык биэрэбит. Ол иннигэр анонс, онтон ол сонуннарбытын сүрүн биэс сүрүн теманы ыламмыт кэҥэтэн биэрэбит. Саха радиотын 85 сыллаах историятыгар сонуннар редакцияларыгар элбэх үтүөкэн дьон үлэлээн ааспыттара. Кинилэр уопуттарыгар олоҕуран уонна ону күннэтэ сайыннаран билигин көлүөнэ суруналыыстар олох сайдыытын инники күөнүгэр сылдьаллар. Оттон маннык анал репортерга биһиги уруйарбыт ирдэнэр буоллаҕына билигин техника хайдан бу илдьэ телефоммутугар даҕаны, смартфоммутугар даҕаны тыаһы-ууһу интервьюну устуохпутун сөп. Ол бу биһиги техническэй өттүнэн кыахпытын быдан кэҥэтэр. Уонна то истээччилэр, радио истээччилэр урукку курдук куухуняҕа радионы манаан олорбокколор бу илдьэ телефоннарыгар биһи радиобытын FM даҕаны долгуҥҥа интернетынан даҕаны бу этэргэ дылы биир тарбах баттааһынынан радионы булан истиэхтэрин сөп. Онон билиҥҥи кэмҥэ аан дойду араас муннугар сылдьан саха радиотын сэргэх сонуннарын истиэххэ, билиэххэ сөп. Онтон ол туһугар сонуннар редакцияларыгар үлэ түбүк хас күн ахсын оргуйан олорор. Уонна эфиргэ дорооболоруҥ, сонуну истэҕит диэн дорҕоонноох саҥа дуораһыйар. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.